Gai I ar ran merched dosbarth Flint sy'n rhan o Cenhedlaeth y Gogledd Ddwyrain, estyn croeso cynnes iawn I bob un ohonoch chi heddiw I Gapel Bethesda yr Wyddgrug. Rydyn ni wedi bod yn weithgar fel grŵp sydd wedi lleihau dros y blynyddoedd ers y tro diwethaf by'r sesiwn yma, ond sydd yr un mor brwdfrydol ag erioed. Rydym ni wedi trefnu a phwyllgora wrth gwrs, ac wedi edrych ymlaen at gael eich cwmni efo ni heddiw yn gynulleidfa ac yn siaradwyr. Bu ambell newid dros y blynyddoedd, ac rydym ni wedi mentro mynd yn ôl I gynnal 2 oedfa. Dathliad yw'r enw sydd arno ni rwan ddim sasiwn. Ac oherwydd hynny, gadewch I ni ddangos ein bod yn falch o gael dathlu, gan ganu yn orfoleddus a gwrando a gwerthfawrogi doniau a negesau y siaradwyr. Drwy hyn I gyd, gadewch I ni gofio'r bwriad sydd gennym o helpu cymaint o bobl ac achosion ag y gallwn yn y prosiectau cenhadol sydd mor bwysig ag erioed. Bydded I ni gael bendith o'r diwrnod praf hyfryd yma a gallu deud ein bod ni'n dda I ni fod yma. Gweddiw. Anwyl dad, ar y diwrnod hyfryd a phwysig yma yn ein calendar, boed I ni ymfalchio a gwerthfawrogi'r ffaith fod gennym y rhyddid I ymgynnull ac I addoli fel y mynon, a dyrwy'n ni sylweddoli pa mor ffodus yr ydym. Mae sawl gwlad yn byw dan gwmwl rhyfel, gyda'i trigolion yn byw mewn penbleth ynglŷn â heddiw, heb sôn am y fori. Dyro fod ein hymdrechion I leddfu rhywfaint ar y sefyllfaoedd atgas hyn, yn derbyn dyfendith di o ddiw, wrth I ni drefnu ac ymateb I geisiadau am gymorth. Gad I ni ddwyn I gof rhai aelodau a byddai'n dda ganddynt fod yma efo ni, ond am ambell reswm nid oes modd iddynt fod yn bresennol. Rydym yn anfon cofio'n arbennig at Eirian, llywydd Pwyllgor Merched y Gogledd, ac at Edwin hefyd, ac yn gofyn I ti gadw pawb sy'n fyr o'n breintiau yn dy ofal syner. Bendithio ein oriau o gwmniaeth, o gyfeillgarwch ac o gariad tuag at ein gilydd, gan mae y pethau hyn sy'n ein hysgogi I ddal ati yn dy helpu di mewn sawl modd. Gwna'n mwynhad o'r diwrnod arbennig hwn yn gofiadwy I bawb ohonom. Mwyn dy enw. Amen. Gawn ni sefyll rwan, os gwelwch yn dda, I ddarllen y datganiad efo'n gilydd. Llawn yn y rhagfyriaeth Duw yn tad nefol, y hwnna'n creodd ac yn galwodd trwy'r ras. Down ni berthynas fyw am tad nefol, trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Cyffeswyn Iesu Grist fel ein arglwydd a'n gwaredwr, ac afolwn a gwasanaethw nef mewn llawenydd. Credwn bod ein tad dal awanon I fyw efengyl ei gariad heddiw, a chyflwynwn ein bywyd mewn gwasanaeth i'r byd trwy arweiniad ysbryd glân. Dathliwn ein wybodaeth o Eglwys Grist, a mae'n edrych ymlaen mewn ffydd yn ei gwmni ef. Diolch. Gewch chi eistedd yn awr tra byddai un cyflwyno'r ddwy sydd wedi sydd am ddod ymlaen I gymryd y gwasanaeth dechreuol. Pleser mawr I mi yw galw ar Janice Evans a Menna Colclough. Mae Janice yn ysgrifennyddus ar ein pwyllgor lleol, sef dosbarth Flint, a Menna yn is-lywydd Cenhedlaeth y Gogledd Ddwyrain. Y ddwy yn flaenoriaid yn Eglwys Caersalem y Flint, ac wedi bod yn weithgar ar gyfer heddiw. Mae rhywun arall sy'n heiddi sôn amdani hefyd, a honno yw Glenys Lightfoot, ein horganyddes i'r ddwy oedfa.
Mae Eirian, ond fan hyn, Eirian Roberts, wedi deud wrth Glenys o flaen llaw na dyma'r drydydd waith i ddi chwarae yn y sasiwn. Mae hynny'n dipyn o gamp yn dydi, bod i yma 10 mlynedd yn ôl ac 20 mlynedd yn ôl felly. Mae Glenys ar offeryn yn dalt i gilydd i'r dim, gan mae Glenys diorgynyddes rheolaidd yn y Capel Bethesda. Mwynhewch eich thalentau. A rwan, os wneith Mena a Janet ddod ymlaen. Diolch yn fawr. Gan i ddechrau drwy ganu'r emyn gyntaf ar y daflen, os gwelwch y dda. Yr emyn gyntaf. O disgyned yma nawr, ysbryd Crist o'r nef i lawr. Boed ei ddylanwadau ef yn ein plith fel awel gref, ac o'r phwysed ef a'i ddawn, a'r eneidiau lawer iawn. I ddarostwn drwy ei ras ynom bob anwiredd cas, am prydferthu tra bo'n byw, a'r sancteiddiol fel o Duw. Rhodded i ni'n helaeth iawn o'i rasisol ddwyfol ddawn. Yn ei law y dygir llu at yr Iesu ceidwad cu. Am faddeuant a ryddhad yn ein glwyfau ef yn rhad. Gwerth y gwaed a'r aberth mawr, o datgyddiad ef yn awr. Yr ail benod ar 15 o Hebreaid, adnodau 7-16. Cofiwch eich arweinwyr, sef y rhai ar anodd neges Duw gyda chi. Meddyliwch sut mae eu bywydau wedi gwneud cymaint o ddaioni. Credwch yn yr un fath â nhw. Mae Iesu y Mesia yr un fath bob amser, ddoe, heddiw
ac am byth. Peidiwch â gadael i bob math o syniadau rhyfedd eich camarwain chi. Heilioni Duw sy'n ein cynnal, nid rheolau am beth sy'n iawn i fwyta. Dydy canolbwyntio ar bethau felly'n gwneud lles i neb. Mae gennym ni aberth nad oes gan yr offeiriad sy'n gweini dan yr hen drefn ddim hawl i fwyta ohoni. Dan yr hen drefn, mae'r archoffeiriad yn mynd â gwaed anifeiliaid i mewn i'r lle mwyaf sanctaidd fel offrwm dros bechod. Ond mae cyrff anifeiliaid yn cael ei llosgu y tu allan i'r gwersyll. Ar un fath, roedd rhaid i Iesu ddioddef y tu allan i waliau'r ddinas, mwyn glanhau'r bobl trwy dywallt ei waed ei hun. Felly, gadewch i ninnau fynd ato, y tu allan i'r gwersyll, a bod yn barod i ddioddaf amarch fel o gwnaeth Iesu ei hun. Dim y byd hwn ydy'n dinas ni. Rydyn yn edrych ymlaen at ddinas yn y nefoedd, sef yr un sydd i ddod. Felly, gadewch i ni foli Duw, drwy'r adeg o achos beth wnaeth Iesu. Y ffrwythau rydym ni'n ei cyflwyno iddo ydy'r mawl mae'n ei heiddi. Peidiwch anghofio gwneud daioni a rhannu eich cyfoeth gyda pawb sy'n mewn angen. Mae'r math yma o aberth yn plesio Duw go iawn. Gweddiwn. O Dduw ein tad, rhwyd y fendith ar ein gwasanaeth y pnawn yma yn Bethesda. Rydym wedi dod at ein gilydd i ddathliad Cenhadol chwiarydd y Gogledd i lawnsio y themau am y flwyddyn yma. Myfi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Rydym yn gofyn i ti fendithio gwaith y chwiorydd yn ystod y flwyddyn hon, mwyn i ni allu helpu y rhai ffodus na ni yn ein gwlad ni ac ar draws y byd. O Dduw, rydym yn lwcus iawn o gael byw yng Nghymru, yn bell o helyntion y byd. Ond rydym wedi cael ein hysgwyd yn ystod yr wythnos diwetha, wrth i ni weld ar y cyfryngau am y digwyddiad ofnadwy a ddigwyddodd mewn ysgol yn Rhydaman, lle gafodd 3 person eu trywanu, gan ferch 10 oed. O Dduw, rhod y fendith arnynt, ac hefyd ar y plant a'r staff a gafodd y fath brofiad. Rydym yn meddwl am y bobl yn Gaza, Israel, Ukraine a mannau eraill yn y byd sy'n dioddaf o ganlyniadau erchyll, rhyfel, trais a chrylondeb o bob math. Y rhai a glwyfwyd, y rhai a laddwyd, yn ddynion, merched a phlant diniwed, a gafodd ei cipio ei cartrefi, ei teuluoedd a'i bywyd pob dydd, ac yn cael ei cadw mewn mannau na wyr neb ddim amdanynt. Rhod y fendith arnynt o dad, ac hefyd ar y timau meddygol sy'n gweithio mewn amgylchiadau na fedrwn ni ddim ddychmygu, efo'r ysbytau yn cael ei bomio a heb ddigon o feddyginiaeth i drin y trieniaid, ac heb ddŵr glân i drin y cleifion. O Dduw, mae'n anodd credu bod hyn yn mynd ymlaen yn y mannau ble roedd dy fab, Iesu Grist, yn byw ac yn gwella'r cleifion, ac yn cyflwyno ei ddamhegion bob dydd. Gweddiwn dros blant sydd yn byw mewn amgylchiadau treisgar, yn meddwl, yn siarad ac yn chwarae'n rhyfelgar. Am na welsant ac na chlwsant ddim am genach. Rho her newydd i brofi ei nerth ac ysbryd newydd i rannu pŵer a mentron ddidrais. O Grist y Cymodwr, gweddiwn am batrwm meddwl newydd o'r byd fel un gymdeithas,
am ddulliau newydd o drin a thrafod gwrthdaro rhwngwladol, am ymroddiad newydd i wneud cyfeillion o'r bobl hynny sy'n wahanol i ni, am barodrwydd i faddau a chymodi, a ffyrdd newydd fel y gall y tangnefedd sydd uwchlaw pob deall ymestyn allan i gofleidio'r byd yn gyfan. Gofynnwn ni phobl y byd wrando ar dy eiriau unwaith eto, fel y dywedodd dy fab Iesu Grist. My fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Amen. Diolch Janice a Menna. A rwan byddwch wedi sylwi ar eich taflen fod un tudalen las yn ddieleni a honno sy'n cyhoeddi thema am 2024 i ni. Pan gewch funud distaw adref ar ôl derbyn eich llyfr thema, ystyriwch dros baned yr oriau o waith sy'n mynd i mewn i baratoi'r llyfryn. A dyn ni'n derbyn hwn heddiw yn rhad ag am ddim. Rydym yn ffodus iawn o gael Sera yn y de a Carys yn y Gogledd sy'n gweithio mor gydwybodol i gynhyrchu adnoddau i ni. Mae e'n diolch i chi eich dwy ac mae o'n ddiffiant iawn. Croeso Carys i'r blaen i ni gael mwy o wybodaeth gynych chi. Wel, pnawn da, a mae'n hyfryd iawn bod yma hefo chi. Diolch i chi am eich geiriau caredig iawn, a diolch hefyd am yr holl baratoi sydd wedi bod ar yn cyfer ni heddiw yma. Mae o'n cael ei werthfawrogi yn fawr iawn. Wel, mae blwyddyn yn dod wedi gwibio heibio yn sydyn iawn. Ag blwyddyn newydd a thema newydd wrth gwrs. Ond cyn i ni ffarwelio hefo'r hen thema 2023, Iesu'r wir wynwydden, gai ar yn rhannu fel swyddogion gwaith y chwiorydd, ddiolch o galon i chi am eich tystiolaeth, am eich diwydrwydd o fewn eich capelu eich hunan. A diolch i chi hefyd am eich cefnogaeth tuag ato ni fel swyddogion ym mha bynnag ffordd. Da ni wir yn ei werthfawrogi fo yn fawr iawn. Rhai yna chi wedi bod yn gweithio o fewn yr henaduriaeth, rhai eraill o fewn capelu. Diolch yn fawr iawn i chi i gyd. A parhawn ynde i weddio drost yr holl ymdrechion i ddangos efengil Iesu Grist yn glir yn plith ni. Gai ddymuno hefyd yn dda i Christine, sef Christine Hodgins, yn llywydd cenedlaethol anrydeddus dros y 2 blynedd diwethaf yma. Yn anffodus mae hi wedi ymddiswyddo o'i chyfrifoldeb oherwydd bod Ian y gŵr wedi gweili, ond da ni yn gwerthfawrogi'n fawr iawn arweiniad doeth, cadarn a di-ffwdan Christine. A dwi'n gwybod fysa hi hefo ni yma heddiw yma. A da ni yn dymuno yn dda i'r ddau ohonyn nhw ac yn gweddio drostyn nhw. A gai hefyd dymuno'n dda i Marian Simkin, sydd wedi bod yn fodlon i gamu i mewn i'r adwy yn gynt na'r disgwyl ynde, Marian. Ond diolch yn fawr iawn i chi. A da ni'n edrych ymlaen i gydweithio hefo chi ac i fod o dan adain eich llywyddiaeth di-ffiant chitha yn yr blynyddoedd i ddod. Gweddion Duw yn rhwydd ac yn fendith i chi. Wel, mae'n bleser gen i ar ran Pwyllgor Gwaith y Chwiorydd i lansio y thema newydd, a mi welwch chi y thema ar eich taflen, a'n gwelwch y dudalen las sydd yna.
A'r thema am eleni ydy Iesu y ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dyfod at y tad, ond trwy o fi, adnod wrth gwrs yn Ioan 14 ag adnod 6. Pennod 14 ag adnod 6. Ac wrth i ni fel swyddogion ddarparu ar gyfer yn llyfr thema eleni, fe ddaeth yn amlwg iawn pa mor bwysig i ni ydy'r Beibl, i ddangos pwy yn union ydy Iesu Grist. Wrth gwrs dyddi yma, mae llawer yn mynegu barn am Iesu Grist yn does. Ond mae Iesu Grist wedi mynegu mor glir a mor hyderus y gwirioneddol rhyfeddol yma amdano ei hun yn y Beibl. Felly, mae'n bleser gen i rannu hefo chi rwan y llyfr thema am y flwyddyn. Gewch chi alw fo'n llyfr thema, mae yna rei yn galw fo'n gylchgrawn, felly dio ddim gwahaniaeth be ydi o, mond bod o'n cael I ddosbarthu yn helaeth. Ac yn iddo fo mi welwch chi tystiolaethau, sut mae bobl wedi dod i'r bywyd, sut mae bobl yn cerdded efo'r arglwydd Iesu, a'r dylanwad y Beibl ar unigolion yn ei taith bywyd. Mae yna wasanaeth, mae yna astudiaeth Beiblaidd o gwmpas y thema. Da ni hefyd wedi cynnwys sefydliadau sydd yn ymwneud efo'r Beibl, sydd yn hyrwyddo'r Beibl, mwyn I ni weddio drostyn nhw, mwyn I ni gyfrannu tuag atyn nhw, mwyn I ni gymryd diddordeb yn ei gwaith nhw, o hyrwyddo, o gyfieithu, o rannu'r Beibl ar draws y byd ynde. A mae yna hefyd wrth gwrs wybodaeth am y prosiectau Cenhadol. Da ni'n casglu tuag atyn nhw ac yn rhoi nawdd iddyn nhw ar ran adran y chwiorydd. A heb anghofio wrth gwrs y patrymau gweu pwysig. Yna rei yna chi wedi mynd yn syth i'r dudalen weu. Felly, da ni falch o blesio pawb. Felly, ie. Ac y negas I ni, dwi'n meddwl, ydy peidiwch a bod yn swyl o'i rhannu nhw. Mae Eirian a finna a lle mae Trebor wedi bod yn cario'r bocsys yma I mewn heddiw. Os da chi eisiau cymryd 1, mae hynny'n iawn. Os da chi eisiau cymryd 5, os da chi eisiau cymryd 10, os da chi eisiau bocs o 100 I fynd i'ch capel. Mae hynny'n iawn hefyd, achos mae gennym ni drost 1000 ohonyn nhw. Da chi wedi llwyddo llynadd i'w dosbarthu nhw, a dwi'n hyderus y byddan ni fo'n gilydd yn dosbarthu nhw eto eleni. Da ni'n wir yn gwerthfawrogi eich help chi yn fawr iawn iawn. A boed nhw yn fodd I ni rannu'r newyddion da am yr efengil. Boed nhw fod yn gynllun cenhadol gynno ni yn bersonol. So os fedrwch chi feddwl eich am 10 ffrind I rhannu nhw hefo, yna mae croeso I chi I cael nhw. A da ni'n ddiolchgar iawn I Mena am I gweddi drost y thema arbennig yma eleni. Felly dwi'n cyflwyno y copi cyntaf I chi, Madam Llywydd. Diolch yn fawr iawn. A cyn I fi orffan, dwi jyst eisiau sôn am ran arall o'n gwaith ni yn ystod y blynyddoedd dwytha yma. Wel, yn ystod cyfnod Covid ar i'r astudiaethau Beiblaidd ddechrau. Maen nhw wedi cael eu cynnal dros Zoom, a mae'r hif sydd yn dod ata ni yn cynyddu. Felly, os gynnwch chi ddiddordeb I ymuno hefo ni dros Zoom ar nos lun bob bythefnos, yna dowch I gael gair efo Sera neu Eirian neu Finna, fel bod ni'n gallu rhoi y link I chi. Mae wedi bod yn gyfnod bendithiol iawn I rannu cymdeithas a'n gilydd, a diolch I bawb sydd yn dod ac yn ymuno. Mae ryw deimlo'n dydy fel bod Iesu Grist yn casglu ni at yn gilydd weithiau. Dyma sydd yn digwydd heddiw, ond wrth gwrs ers Covid, da ni'n casglu hefyd dros Zoom. Ac mae hynny wedi bod yn fendithiol hefyd. A un peth arall yn eisiau tynnu'ch sylw chi, da chi wedi clywed erbyn hyn am gynllun golyd dementia sydd yn gorffan eleni.
Da ni wedi bod yn creu adnoddau, ond mae'r llyfryn bach yma, Gweddiau Gwerthfawr, wedi, wel o'n i'n mynd i ddweud gwerthu allan, ond wedi cael ei rannu i gyd, oherwydd mae o'n mynd am ddim. Ac da ni wedi cyhoeddi mwy ohonyn nhw, ac felly da ni wedi dod ar ei efo ni. Os fedrwch chi ddosbarthu nhw, fydda ni'n ddiolchgar iawn. Be ydyn nhw ydy gweddiau mewn ffurf emyn neu adnodau o'r Beibl ar gyfer bobl sydd â dementia, sydd ddim yn gallu mynychu capal, ella sydd mewn cartre gofal ynde, ond angen cysur ac angen enyn gweddi. Felly mae'r rhain ar gael yn rhad ac am ddim. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac am eich cymorth ynde, cyson i ni yn yr gwaith yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch, Carys, a'r tîm i gyd sydd wedi bod yn paratoi'r llyfryn ar ein cyfer. Mae pawb wrth ei bodd yn derbyn freebies. Mae o fel dod adref o'r Steddfod Genedlaethol efo llon bag o wybodaeth, ond toc mae o'n mynd yn angof gynnon ni. Nid felly efo llyfryn y thema, mae cyfle i'w ddefnyddio yn ystod y flwyddyn ac am sawl blwyddyn os ewch chi edrych yn ôl. Ac mae o'n ganllaw ac yn gefnogaeth i bethau rydyn ni'n ceisio cyflawni yn ein hardaloedd a'n cymunedau. Dyna'r ffordd orau o ddangos ein gwerthfawrogiad ydy drwy defnyddio'r thema cyn amled ag y gallwn. Diolch o galon. A rwan, dyn ni am gyflwyno Meinir Lloyd Jones i chi sydd am estyn croeso i fynychu Dathliad Cenhadol 2025. Blwyddyn yn union yn ôl yn Machynlleth, cefais i y fraint o ymestyn croeso dosbarth y Flint i chwi i gyd i ddod at ni heddiw. A dyma ni wedi gwireddu hynny. Buom yn cyfarfod ac yn codi arian drwy gynnal sawl gweithgaredd, nid am fod rhaid i ni, ond am mai dyna roedd yn am ei wneud. Rydym yn mwynhau bod efo'n gilydd ac yn mwynhau defnyddio'n gwahanol ddoniau i drefnu ac i godi arian. Erbyn hyn, mae'n debyg fod chwiorydd gorllewin Meirionydd wedi dechrau ar eu paratoadau, a bydden nhwthau yn groesawgar iawn, dwi'n siŵr, ymhen y flwyddyn. Ond mwyn bod yn swyddogol, gan fod eitem ar y daflen sy'n gwahodd cynrychiolydd o orllewin Meirionydd, dwi am estyn croeso i Meinir Lloyd Jones rwan, i estyn croeso i ni. Diolch. Pnawn da bawb. Diolch am y croeso ac am y darpariaeth sydd wedi cael ei wneud ar gyfer ni y pnawn yma. Mae'n bleser gen i estyn croeso i ddathliad y chwiorydd flwyddyn nesaf i'w gynnal yng Nghapel y Bywyd, Blaenau Ffestiniog, ar ddydd Iau, Mai yr 8fed. Un cyfarfod fi gennon ni yn y Prynhawn am 2 o'r gloch. Ond fydd yna groeso mawr ar ôl y dathliad i chi ddod i'r festri i ni gael sgwrsio dros banad a chacan. Na, fydd i ddim yn bwrw yn Blaenau. Pidiwch a meddwl hynny am funud, dydy Blaenau ddim yn cael mwy o law na'r un arall, rhan arall o Gymru. O rhaid i mi gael honna i mewn. Ond na, mi fydd yna groeso mawr i bob un ohonoch chi, a pawb ddod â ffrind efo fo hefyd i chwyddo y gynulleidfa. Mae Capel Bywyd yn gapel hardd iawn ac mewn safle cyfleus. Ac yn anffodus yr unig gapel sydd ar ôl yn Blaenau Ffestiniog rwan, sydd yn dris iawn, ond dyna ydy hanes bethau yn anffodus ynde. Ond i gloi y croeso yma, dwi wedi cymryd pennill o foliant yr anwyl ddiweddar barch William Morris. I Meirionydd mae wedi gwneud yr penillion yma, ond dwi'n teimlo bod y bennill yma yn addas iawn fel croeso i chi y pnawn yma. Ers arhau ei herwau hi, daw ei chlod o'i chaledi, a'r chwa o'i hychelfaoedd,
anadl i o'r un cenedl oedd. Am hendau lle ffynau'r ffydd, mor enwog i'w meirionydd. Dowch i bywyd blwyddyn i rwan. Croeso cynnes i bob un ohonoch chi. Diolch yn fawr. Diolch, Meinir. A dyna ni yn edrych ymlaen yn barod i gael dod i ymweld â chi i Flaenau Ffestiniog. Pob hwyr i chi i gyd efo'ch trefniadau. A gawn ni droi rwan at yr ail lemyn, rhif 2 ar y daflen. Y geiriau o waith y diweddar Dr Aled Lloyd Davies a fi mor weithgar yn yr ardal yma, a cenir yr emyn ar dôn eifionydd a gyfansoddwyd gan John Ambrose Lloyd, yn sai hefyd yn gerddor enwog o'r ardal. Atat trown o dad Tregarog, ti yw'n gobaith ni i gyd, arswyd rhofelsin ein clistiau, gwrando gri holl bobloedd byd. Mae creulondeb a chefnfigen heddiw'n llenwyndau ar drist. Gwyneu byd y tangnefeddwyr, dyna eiriau Iesu Grist. Maddau di ein hunanoldeb, maddau hiliaeth, maddau drais, maddau ragfan ac anhegwch, gwrando heddiw ar ein cais. Rhoi'n byd a fwynder ysbryd, dyna yw ein gweddi dair. Gwyneu byd yr rhai sydd a ddfwyn, dyna eiriau mab y saer. Mae ein byd yn llawn o chwerwedd, gwerthoedd gwar ar goll i gyd. Trechaf treisied, gwanaf gweidded, yw y drefn ar hyn o fyd. Rhoi'n byd drallwysiad cariad, disgni eilwaith sut i fyw. Gwyneu byd y pyr o galon, dyna eiriau Crist, fab Duw. Oh
Rwan dwi am gyflwyno yn siaradwraig y barchedig Nerys Griffiths o Gaernarfon. Un o'r pethau a gliwn yn aml y dyddiau hyn ydy sut mae'n bwysig yn y byd sydd ohoni ein bod yn gwneud y pethau bychain a wneud gwahaniaeth. Rydyn ni'n edrych ymlaen at glywed anerchiad y barchedig Nerys Griffiths gyda'i sylwadau, ond rwy fi am roi ychydig o wybodaeth i chwi am Nerys o flaen llaw. Rydw i ar ran pawb sy'n bresennol yn falch iawn eich bod wedi gallu derbyn y gwahoddiad i ddod ato ni ac yn estyn croeso mawr i chi. Daw Nerys yn breiddiol o Langristiolis yn Ynys Môn, yn ferch i'r parch Hugh Pritchard, cynweinidog Capel y Fali a Chapel Mawr Dimbych. Mae'n byw yng Nghaernarfon ers 19 mlynedd, yn briod ag Alwyn Griffiths ac yn fam i ddwy ferch, Gwen Llian yn 17 oed a Lois yn 13. Bu Nerys yn gweithio yng Nghyngor Ynys Môn a Chyngor Gwynedd am 20 mlynedd fel swyddog prosiect, yn cynorthwyo'r rhai sydd wedi bod yn gaeth i gyffuriau, alcohol a iechyd meddwl. Mae Nerys wedi mynychu'r capel ers yn 2 oed, a 6 mlynedd yn ôl gwnaeth gais am fynd yn weinidog. Deddbryniodd gymorth gan y barchedig Nan Wyn Powell Davies a gweinidogion eraill i fynd ymlaen i astudio yng Ngholeg y Bydyddwyr Caerdydd. Yna, cafodd gyfle i weithio gyda'r henoed o Bethesda tra'n astudio, ac yn awr mae'n weinidog ar bedair ofalaeth, sef Capel y Rhos Llanrug, y Cysegr Bethel, Capel Cai Athro a Chapel Jerusalem Bethesda, ac mae'n mwynhau yn fawr iawn. Croeso ato ni, Nerys. Dowch i mlaen. Gai diolch yn fawr iawn i chi am y gair o groeso, a mae'n anrhydedd cael gwahoddiad yma heddiw. Tydi'r sesiwn ddim yn ddiesr i mi o gwbl. Wedi arfer dod i'r sesiynau efo mam ers o'n i'n 6 oed ac yn cofio llon 5 bus, a mam yn drysorydd ar y pryd am 15 mlynedd angen cyrraedd mewn amser bod weithiau oedden ni'n cael yn troi ffwr am fod y capelydd yn llawn. Ond o'n eitha modd cael dod, cael colli diwrnod o'r ysgol, cael ffrog yn newydd, sgidia, ac edrych ymlaen am gael y te yn y Prynhawn. Ond dwi'n siŵr os oes mam yma heddiw hefo ni, mi fysa hi yma wrth i bodd yn cael bod yma, a diolch yn fawr iawn i chi am gael y cyfle i gymryd rhan. A gai hefyd diolch i'r organyddes, hefyd wrth yr offeryn, o mam bod tro'n dweud bod hi'n bwysig diolch i organyddion oherwydd bod yna blinder ohonyn nhw, felly diolch yn fawr iawn i chi. Dwi am ddechrau gyda geiriau un o fy hoff seintiau sef St Augustine o Hippo yn dweud, according, I look for ways to gain the strength I need to enjoy. But I did not find it until I embraced the mediator between God and man, and Christ Jesus, who is also God, supreme over all things and blessed forever. He called out, proclaiming, I am the way and the truth and the life. Dyma i chi eiriau. Geiriau sydd yn ein hatgoffa o fawredd Iesu Grist. Hawdd iawn ydy anghofio y ffordd, yn enwedig heddiw. A phethau eraill yn gallu denu'n sylw ni, weithiau heb feddwl, rhai pethau nad oes bosib eu harbed. Ond dwi'n cofio un tro mynd i Lundain am y tro cyntaf gyda gwaith ar dren. Cyrraedd y lle yn iawn, ond ar y ffordd adref, clywed dyn yn dweud fod y dren yr oeddwn ni fod i'ch ymerid wedi cael ei gohirio ac y ddyliwn gymryd y dren arall oedd yn mynd y ffordd hiraf. Ofn yn dod drosto fi.
a'r lle mor fawr a dieithr. Edrych o gwmpas, ddim yn siŵr pa dren i gymryd, ac yna teimlo llaw yn gafael yn fy maraich. Excuse me, medda'r gŵr, but you need to get on that train if you want to go home. Dwi ddim yn gwybod hyd heddiw sut yr oedd y gŵr bonheddig yn gwybod pa dren yr oeddwn ni eisiau, ond dwi'n cofio troi i ddiolch ac yr oedd o wedi mynd. Ac mi nai yn cyrraedd adref yn saff, rhywun yn gwybod pa ffordd yr oeddwn angen i chymryd, mae raid. Ond mae yna gymaint o bethau yn digwydd mewn bywyd, na fedrwn ni ddim ei egluro. Pam oeddwn yn gweithio yn y cyngor, roedd fy nghalon a'n meddwl bob amser ar ddiw. Dechreuais deimlo nad roeddwn yn mwynhau y gwaith fel yr oeddwn yn arfer ei fwynhau. Ond roedd gennyf ofn cymryd y cam i fynd i'r wedidogaeth. Ofn na fuaswn ni ddigon da i wynebu'r hyn oedd o mlaen. Gweddïon gyson ar ddiw i fy helpu, ac yna rhyw fora derbyn galwad gan y pach nan Paul Davies, ac ymeryd y cam cyntaf ar y ffordd i ddod yn weinidog. Hoffwn gymeryd y cyfle yma hefyd i ddiolch i fy mam a'n had a fy magu ar y ffordd cywir, o gael dod i adnabod Iesu Grist a chael yr anrhydedd ar hyd y blynyddoedd i wrando ar bregethwyr mawr ym Mhilpyd y Sasiwn. Fel yr wyf yn dweud, nifer o weithiau a fy mhrofiad yn mynd i dŷ un o fy ffrindiau y Mael Triaddur, ac yna, ar ôl gweddïo a chymryd cymyn, cael mynd i ystafell ar ben ein hunain a chynnal canwyll, a gweddïo ar ddiw yn y dirgel. Yna'n sydyn teimlo presenoldeb, teimlo rhywbeth gwahanol, ac yna dod allan o'r ystafell yn berson newydd. Gweld y byd drwy lygaid Iesu Grist, cymryd y cam cyntaf, dwy ddilyn ôl traed yr Iesu. Ond hoffwn atgoffa ein gilydd y Prynhawn yma am y themau ar gyfer heddiw, sef y ffordd. Iesu wedyn wrth ymateb i'r cwestiwn a fynodd iddo gan Thomas, "My fi yw'r ffordd." Mae pob un ohonom sy'n bresennol yma y Prynhawn yma yn unedig gan y ffydd hwnnw. Oherwydd ei bod ni gyd yn credu mae Iesu Grist yw'r unig ffordd. Yr unig wahaniaeth rhyngddom yw'r ffordd yr ydym wedi cyrraedd at Iesu Grist, ond yn ysbrydol rydyn ni gyd fel un. Mae pamffled gwasanaeth ar gyfer heddiw yn ein sicrhau mae'r cyfan sydd angen i ni wybod ar ein taith tuag at ddiw yw Iesu Grist. Ac yna mae'n mynd ymlaen i ddweud, gweithaf yr holl wahanol ffyrdd y mae'r eglwys yn addoli ac yn ceisio gwneud ewyllus Duw yn y byd. Rydym yn unedig yn y cysylltiadau y mae'r Duw dirgel anweledig yn hysbryd y mywyd Iesu Grist. Mae geiriau hynny nid yn unig yn ganolog, ond dwi'n credu ei bod yn dod yn fwy amlwg yn y berthynas o ddydd i ddydd rhwng gwahanol ganghennau'r eglwysi, wrth i ni o'r ymdeithio ymlaen yn hyderus mewn ffydd. Mae E.H. Dodd yn ein hatgoffa, mae'r hyn a lygir gan Iesu yn y darn hwn oedd mae fi yw y rhoddwr bywyd, a'r ffordd i mewn i fywyd. Dyna ydy ffordd i fyw a'r gwir fywyd yn dod ato chi. Ond ydy hynny rywsut ddim yn ateb popeth. Yn mateb popeth a fynwyd yng nghwestiwn Thomas i Iesu Grist. Rydym yn dueddol o gofio Thomas fel un oedd yn ama Iesu,
ac yn anghofio ei fod yn gofyn un o'r cwestiynau mwyaf, nid amau o'i Thomas, ond gwrando yn astyd ac angen cael gwybod yn union yr hyn yr oedd ei Iesu yn dygeisio i ddweud wrthynt. Mae yna lawer iawn o bobl yn clywed, ond ddim yn gwrando. Ac oherwydd hynny mae'n hawdd i ni golli'r ffordd. Nid ydynt yn barod i'w wrando ar Dduw, ac yn rhan amlaf, tydi'r gair ddim yn mynd dim pellach na drwm y glist. Ond mi glywodd Thomas, ond nid oedd yn deall. Ond rwy'n credu bod yr esboniad hwn yn dweud y cyfan. Dywedodd Iesu, rydych chi gwybod y ffordd, ond ymateb Thomas bach oedd os ydyn ni'n gwybod i lle da ni'n mynd, sut y gallwn ni wybod y ffordd? My fi yw'r ffordd, meddai Iesu Grist. Os ydych yn adnabod y ffordd, dim ond ymddiried yn Christ sydd angen, ac fe fydd yn eich arwain yn ddiogel at y nod sef bywyd tragwyddol. Ymddiried ydy'r allwedd i'r cyfan, ymddiried yn llwyr yn Iesu Grist. Felly yn gyntaf, ydy cael hyd i'r ffordd, y ffordd y mae Iesu Grist wedi ei dangos i ni a'i ddilyn. Oherwydd fe ydy'r ffordd. Nid fel Thomas o ofyn lle mae hi'n mynd, achos fe allwn i gyd dweud fel George Rees, tydi yw'r ffordd a mwy na'r ffordd i mi. Tydi yw'n grym pa les ymdrechu hebddo ti, a minnau ddim. Mae Duw ar hyd y blynyddoedd o ddechrau yr Hen Testament i ddiwedd y Testament Newydd yn dangos i ni mae ef yw'r ffordd. O ddangos y ffordd i Abraham ac Isaac i fyny'r mynydd. Jacob yn gweld ysgol a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd. Moses yn cael ei arwain drwy'r anialwch a cherdded drwy'r môr coch. Yn Eseia, yr wir rwy'n gwneud ffordd yn yr anialwch. Ac yn y Salm 32, hyfforddaf di a ddysgu yn y ffordd a gymeru. Yna cawn y Testament Newydd, y ffordd i Bethlehem at bryseb gwael, ffordd i ddewis y dyddiad disgybl, ffordd i Jericho, ffordd i Jerusalem, ffordd i Galfaria, ffordd ar bywyd wrth y bedd gwag, ffordd i Emmaus. Paul ar y ffordd i Damascus, mae Duw yn sôn am y ffordd i ni ers amser maith, ac mae o'n darparu ffordd ar ein cyfer ni heddiw. Da chi'n gwybod fod y gair y ffordd yn cael ei ddefnyddio 202 o weithiau yn y Beibl. A dyna sydd yn braf, bod Iesu yn dal i gerdded y ffordd gyda ni, tydi o ddim wedi peidio. Yn dal i afael yn ei llaw ac yn ein harwain a'n cynorthwyo i wynebu beth bynnag a ddaw. Ond mi ddesi ar draws hanes diddorol noson o blaen, hanes Tabernacl y Deml, a wedwch chi fod yna le yn y deml o'r enw y ffordd. Roedd traddodiad ar y bunaeth yn cyfeirio at fynedfa'r llys allanol fel y ffordd, lle mae allor efydd. Mae efydd yn y Beibl yn nodweddau barn. Mae'n allor efydd sydd ar ffurf croes yn ein hatgoffa ar groes lle cafwyd ein harglwydd ei groeswylio ac hefyd maddau ein holl bechodau. Gorffennol, presennol a dyfodol ydy. Cofiwch nawr fod eich holl bechodau wedi drechu pan fu Iesu farw. Wedyn y gwirionedd. Gwelir rhan nesaf y Tabernacl yn lle sanctaidd yn atroddodiad rabinaidd yr enw a'i fynedfa oedd y gwirionedd. Yma yr oedd 7 cangen o fenora
Y bwrdd bara oedd yn ymddangos y cymyn ac allor yr aroglaethau yn darlunio gweddi y saint. Dim ond aelodau o'r llwyth o ffeiliaid oedd yn cael mynd i mewn i'r rhan yma. Roedd yr Israeliaid cyffredin wedi ei eithrio, ac yna y bywyd. Dyma'r rhan orau, gwelid y fenedfa sanctaidd yn enw y bywyd. Yn rhaddodiad yr Iddewon wrth gwrs, dyma'r man gorffwys o heddwch parhaol, diogelwch a darpariaeth. Fe adawodd Iesu ni i mewn i'r lle hwn a dywedodd. Y sawl sydd a chlys ganddo grandaw, beth yw yr ysgythyr yn ei ddweud. Yn y datguddiad gan Ioan, yr hyn a lyga Iesu, dewch i'r lle diogel. Pan ddwedodd Iesu amdano ei hun yn Efengil Ioan, my fiw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes unrhyw un yn dod at y tad, ond trwy fi. Clywodd ei gynulleidfa i ddewig rhywbeth na fesech chi a minnau yn gwybod amdano nac yn deall yr adeg hynny. Roedden nhw'n deall fod o'n dweud fod yn tabernacl yn darlun ohono ef. Rydyn ni fel merched ar hyd y blynyddoedd wedi cerdded y ffordd hon. Ruth, Lea, Mair Magdalem, Lydia a Phoebe. Merched fel y fam Teresa, Mary Jones, Anne Griffiths a nifer fawr o fechaid eraill sy'n gysylltiedig ag enhadaeth fel Gwen Rhys Roberts, Carys Humphreys ac i mi yn bersonol Mena Green a llawer iawn arall. Hyd yn oed ei bod yn wynebu amseroedd ag amgylchiadau tu hwnt o anodd, ond roeddent yn barod i gymryd y ffordd orau, oherwydd ei bod yn gwybod fod y ffordd honno yn arwain at fywyd tragwyddol. Dyma stori a ddesi ar draws un o fy hoff lyfrau, sef llyfr gan Robin Williams a geiriau Efengil Lyc ganddo. A'ch canwyllau wedi golau, a chwythau yn debyg i ddynion yn disgwyl am ei harglwydd. Ar 11 o Ebrill 1982, roeddwn yn daslu'r Pasg yng Nghapel y Bwlch yng Ngwlad Llŷn. Cyn pen wythnos, roeddwn yn daslu'r Pasg arall yn Thessalonica yng Ngwlad Groeg. Dyna yw trefn calendar yr Eglwys Uniongred Roegaidd. Am 11 o gloch nos Sadwrn honno, roeddent yn eglwys o'r lawn Sant Dimitrios ac ar ogleuon cwyr canhwyllau yn drwm yn yr awyr yn y gwasanaeth. Am hanner nos, diffododd goleuadau yr eglwys yn llwyr a'n gadael mewn tywyllwch llethol. Canodd cloch yr eglwys yn y tŵr, roedd hi'n fore Sul y Pasg. Yna, o'r tywyllwch dwys, gwelwn fflam eiddil yng nghyffiniau'r allor. Aeth un yn ddwy, dwy yn dair, tair yn bedair. Yr hyn a ddigwyddau oedd bod pob un oedd â fflam ar ei ganwyll yn ei hestyn at ganwyll y person oedd wrth ei ochr, a dyna ar y lle yn oleuni cynnes unwaith yn rhagor. Yn y tywyllwch tu allan, yr oedd tyrfa drwchus yn estyn eu canwyllau oerion i'w tanio gan fflam yr eglwys. Unwaith eto, cerddodd y tân o'r naill ganwyll i'r llall, a chyn pen dim yr oedd nos Thessalonica yn olau gan filoedd o ganwyllau. Dywedir mai gobaith blynyddol y Groegaidd yw cysgodi'r ganwyll orau y gallant a llwyddo i gyrraedd eu cartref ar fflam y Pasg ynghyn. Yn y gwesty, ychydig wedi hanner nos, roedd y criw ffilmio wedi rhyfeddu at y ddefod hyfryd a Wilson.
ac meddai Ken McKay yn dyn camera. Petai pawb drwy'r byd yn cynnal ond un ganwyll, y fath wahaniaeth a wna'i hynny, digon gwir. A dyna pam da ni yma heddiw, a phob un dydd arall, yn dibynnu yn llwyr ar oleuni Iesu Grist i ddangos y ffordd ac felly ninnau, i wneud yn union beth yn ein byd ni heddiw, i fod yng nghalwyllau efengil Iesu Grist ac i ddangos y ffordd, y bywyd a'r gwirionedd i'n cymdeithas a'r byd heddiw. Amen. Diolch, Nerys. Does dim angen deud dim mwy nag oes. Mae'r gwrandawiad yn ddigon. Diolch i chi. Mae'n siŵr bod ni rwan, gan bod y llyfr thema gynnon ni, bob tro fyddwn ni'n gafel yn y llyfr thema i'w ddefnyddio, mi fyddwn ni'n cofio rhywbeth o be mae Nerys wedi ddeud y pnawn yma. Dwi'n siŵr bod y ddau beth yn ynglwm yn ei gilydd. Diolch yn fawr. Rwan, mi ganwn y drydydd emyn, geiriau o waith y barched Ellis Griffith Evans, sydd wedi byw, dysgu a gweinidogaethu yn yr ardal yma ers blynyddoedd bellach. Byddwn yn canu'r emyn ar y dôn St Catherine, a daw'r casglyddion o amgylch yn cychwyn o'r cefn ac yn dod i gasglu rhoddion hael a fydd yn cael ei ychwanegu as y casgliad anfonwch i gyd i mewn y mis Ebrill. Bydd y casglyddion yn dod â chyffrwmau i flaen y capel i'w bendithio gan y parched i Ellis Griffith Evans. A diolch i'r casglyddion ac i Ellis am ei rhan. O gwrando'n gweddi ysbryd glân am adnewyddiad yn ein sir, rho'n hob calon newydd dan i losgi neirias dros gwir. O ysbryd glân, rho'r hyder gwyw i'n ddweud fod Iesu eto'n fyw. O ysbryd glân, rho ddolau clir a chreo ynom newydd wyrth i chwalu nos am heiaeth hir, nes down amoliant clai i'th byrth. O ysbryd glân, rho'r hyder gwyw i'n ddweud fod Iesu eto'n fyw. Rhoi'n i'r ddawn i dystio nawr, bod gobaith i ni trwy ei waed, fel toro eto newydd wawr, a phawb yn plygu wrth ei draed. O ysbryd glân, rho'r hyder gwyw i'n ddweud fod Iesu eto'n fyw.
dad, derbyn ni. Derbyn ein rhoddion. Bendithia y rhoddion a rhoddwyd, yr rhaiau casglodd, a'r holl waith sydd wedi mynd ymlaen yn ystod y flwyddyn a'i theibio. Da ni'n lawforynion i ti, defnyddia ni fel ebyrth byw ar allod y wasanaeth. Diolchwn i ti am bob rhodd, ond yn fwy na dim, diolchwn am yr rhodd o geidwad, am Iesu, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Bendithia ni yn ei enw ef. Amen. Fedrwn ni ddim bod wedi eistedd yma yng Nghapel Bethesda'r Wyddgrug ers cyn 2 o'r gloch y pnawn yma, heb sylwi ar y gwahanol argraffiadau o arlunio sydd o'n cwmpas. Buom yn ffodus fod Gwenith Jones sy'n ysgrifenyddes Pwyllgor y Gogledd, hefyd yn aelod o ferched dosbarth Flint, a hefyd yn nabod Lois Adams, sy'n artist gymunedol. A gan mai naws Cenhadol roedd yn negeisio, dawdd awgrym Gwenith i wahodd Lois, i ni fel mana o'r nefoedd. Mi dderbyniodd Lois y gwahoddiad i ddod a'i harddangosfa yma i'n dathliad, ac mi rydyn ni wrth ein bodd ei bod hi wedi gallu dod â dimensiwn newydd a hollol wahanol i'r dathliad eleni. Dyma Lois am i ni rannu efo chi dipyn amdani hi. Hyfforddwyd Lois fel artist a dylunus setiau. Mae ei gwaith creadigol yn cyfuno elfennau aml gyfryngol fel darlunio, ffilm, textiliau a theatr. Gweithiodd yn Llundain am gyfnod cyn dychwelyd i Gymru ac mae bellach yn cael ei chyflogi gan Cwmpawd, Eglwys Efengylaidd Caerdydd, fel arlunydd cymuned creadigol i greu prosiectau sy'n ymgysylltu cymunedau lleol. Mae Lois yn gyfrannwr cyson fel siaradwraig ac arweinydd gweithdai mewn ysgolion a phrifysgolion. Hi sydd wedi bod yn gyfrifol am gydgordio a threfnu'r arddangosfa gelf ar ferched y Beibl sydd i'w gweld yn y capel yma heddiw. Croeso i'n plith Lois, a rydym yn edrych ymlaen at ddeall mwy am y swydd diddorol sydd gennych. Croeso. A wahodd fi, mae'n ofnadwy o gyffroes bod efo chi. A beth sy'n wych a sy'n wahanol ydy fel arfer, dwi jyst yn siarad am y gwaith dwi'n wneud. Ond tro yma dwi'n cael dangos o sydd yn briliant. Felly, ia, dwi yn cael fy nghefnogi gan eglwysi gwahanol yng Nghymru i wneud prosiectau celf i ymuno'r gymuned efo'r eglwys. A dyma un o'r prosiectau, sef arddangosfa gelf Merched y Beibl, neu yn y de, menywod y Beibl. A mae'r gwaith yma wedi bod ar daith, nath o ddechrau'n Trefynwy, yna i Treforys, i Aberystwyth, i Penfro, a wedi dod i'r Gogledd. A mae'r artistiaid yma i gyd yn dod o Gymru, neu yn byw yng Nghymru, neu yn Gymraeg, ond yn byw yn Llundain, yn Lloegr, ond dyn ni'n cyfri nos maen nhw'n Gymraeg. A maen nhw gyd yn ferched. Yr ienga yn 12 oed, dan o'r poteri yn y gwylod y fanna, a mae'r henna ochr arall y fanna, yr triptych, mae hi yn ei 80au. Maen nhw gyd yn menywod, achos oedden ni eisiau rhoi cyfle, mae lot o hanes celf, enwedig hanes celf Beiblaidd, wedi cael ei wneud gan dynion, sy'n oce, ond di ddim cweith allan dangos gravity weithiau maen nhw'n cael ei darlunio'n pathetic neu'n ddiniwed neu allan rhy rhywiol neu'n cael
cael ei gyfathrebu mewn ffordd gwahanol, ond tro yma, menywod sydd wedi gwneud gwaith, a maen nhw gyd wedi cael ei ysbrydoli gan menyw arall yn y Beibl, neu menywod eraill yn y Beibl. So mae gennym ni lot o gwahanol math o gelf. Nath ni ddim rhoi cyfuniad ar sy'n fath o gelf. So mae yna dawns, mae yna sculptures, mae yna pethau bach rhyfedd, un fi dwi hwnna, a lluniau, a print, a collages, gyd yr pethau. O na bach o gweu, ond yn y ffodus mae hwnna wedi mynd. So mae yna 5 gwaith newydd wedi cael ei adio, so mae'r arddangosfa newid wrth iddo fo fynd i wahanol lefydd. A bys ni wrth y modd siarad am gyd y celf efo chi, ond dwi'n gwybod jyst pwt bach sgwna fi. Felly, dewch ata fi, a bys ni wrth y modd siarad efo chi. Ond yr un o pethau ella dwi eisiau rhannu ydy'r darn o celf oren, croen oren. Dwi'n siŵr fod chi gyd i sylwi, be di hwnna. Ond wedi cael ei wneud gan artist sy'n newydd ddod i Gymru. Mae'n dod o Hong Kong, a mae yng Nghymru ers 2 flynedd rwan. A mae'n celf meddyliol y syniad ydi o. So mae wedi cymryd oren a wedi torri fo i gwahanol ddarna, a wedi'n dignio fo efo eda aur yn gyfan unwaith eto. A oedd wedi cael ei ysbrydoli gan Mair Magdalen. Oedd fel o'n i'n gwybod ar chwal cyn iddi nabod Iesu Grist. Sbrydion drwg yn byw ni, oedd ei bywyd hi ar wahân, wedi cael ei rhigo fatha croen oren. Ond mae Iesu yn dod ac yn gwnio hi at ei gilydd mewn ffordd wahanol, yn dod â hi'n gyfan unwaith eto, trwy i waed o a trwy i waith o, a mae'n ddarn o gelf rwan. So mae yna pethau bach, a wedyn os da chi eisiau gwybod pa mae yna iar rybr yn gwychian yn fancw, hwnna di gwaith fi, a dwi'n hapus iawn i gliro fo, a mae croeso chi sgwasio fo hefyd. So, enjoywch yr arddangosfa. Mae gynna fi y slips fan hyn, lle da chi'n gallu sgwennu lawr pa ddarn o gelf nath eich ysbrydoli chi, neu cael eich cyffwrdd. A bydd o'n dda gallu rhannu hwnna fe artistiaid, ond hefyd clywed pa fath o gelf nath eich symud chi, a pa fenyw yn y Beibl sydd wedi bod o gymorth i chi yn bersonol. Diolch o galon. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Lois, am ddod ag agwedd newydd i'n dathliad. Y gair oedd yn mynd drwy'r meddwl i wrth eistedd yn fanna oedd, dydy heintus ddim cweit yn deud beth sy'n eisiau ddeud, ond infectious oedd o'n deud. Diolch yn fawr iawn am fod mor frwdfrydig. Dyma gyfle i bwysleisio, bydd yr arddangosfa sydd i'w weld yma, bydd o yma tan dydd Llun. Felly, ewch a posteri efo chi i ledaenu gwybodaeth am yr holl weithgareddau. O'n i'n gweld wrth eistedd yn fanna, mae'n deud yn fanna bod yna sioe bwpedau bore dydd Llun. Dyn os ydych chi awydd dod, mae'n dydd Llun y banc, cofiwch. Os ydych chi awydd dod, am 8:30, mae yna sioe bwpedau i chi. A dyn ni'n falch iawn bod chi wedi gallu dod. A diolch Gwenith am feddwl am y fath beth. Diolch yn fawr. Reit, tro at Emyn 4 ar y daflen rwan, os gwelwch yn dda. Emyn Roger Edwards a fi'n weinidog yma, a cenir yr emyn ar y dôn cefn yr ydfa. Pa le pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr, o'r rheinio'i ras ni fedraff mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad, a'i holl drysorau'n llawn. Di-derfyn yw ei gariad, di-fesur yw ei ddawn. Trigaredd a gwirionedd yng Nghrist sy'n nawr yn un, cyfiawnder a thangnefedd ynghyd am gadw dyn. Am Grist a'i ddioddefiadau, rhinweddau marwol glwy, y seinir per ganiadau,
i dragwyddoldeb mwy. O diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan, o am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan, fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r anial wlad. Eisteddwch os gwelwch yn. Fy mraid sy ar ddiwedd ein cyfarfod y pnawn yma yw cael diolch i bawb. Diolch i swyddogion Capel Bethesda am i ni gael cynnal ein dathliad ac i bawb o'r aelodau sydd wedi bod mor groesawus a mor barod i'n helpu efo'r trefniadau. I'r pwyllgor lleol am baratoi mewn sawl ffordd o flaen llaw a heddiw. I bawb sydd wedi paratoi gymryd rhan heddiw ac i wneud ein dathliad yn llwyddiannus ac yn llewyrchus. Rwyf am ddechrau efo Eirian, ein prif swyddog yng Ngholeg y Bala, sy'n trefnu popeth ac yn sicrhau bod ateb i bob problem. Diolch Eirian ac i weddill pwyllgor Gogledd, gan gynnwys Gwenith sy'n ysgrifenyddes a Margaret sy'n drysorydd. Diolch i Carys am gyflwyno thema newydd i ni, ac i Nerys wrth gyflwyno ei Cenhadol. I Meinir am ei gwahoddiad i ddathliad 2025 ac i Lois am ein dwyn i weld sut mae cenhadu drwy fyd y celfyddydau. Diolch yn fawr i Glenys yr organyddes, i'r barchedig Eilys Griffith Evans am fendithio'r casgled, y casglyddion, y stiwardiaid, y merched sydd am ofalu am flodau, lluniaeth a'r gwasanaeth dechreuol. Byddai gwaith yr holl bobl yma yn ofer heb gynulleidfa,
a mae'n diolch i chwithau yn gywir am gwerthfawrogiad am i chi ddod yma i fod efo ni. Gobeithio chi dderbyn bendith o fod yma yn rhe a chapel Daniel Owen. Mae paned a chacen ar gael yma i bawb, a chan fod yr oedfa nesaf i gychwyn am 5 o'r gloch, efallai byddai rhai ohonoch yn fodlon gweld yr arddangosfa yn gyntaf, tra bod rhai yn cael paned, ac yna buasau modd newid lle. Croeso chi eistedd yn y capel i sgwrsio a gweld yr arddangosfa, ond ni bydd modd i chi ddod â lluniaeth i mewn i'r arddangosfa. I'r rhai sy'n troi am adre, diolch i chi am eich presenoldeb a siwrnau ddiogel i chi. Diolch am ddiwrnod i'w gofio. Dwi am i chi fynd â'r cwpled yma adre efo chi, o'r emyn dod ar fy mhen dy sanctaidd law. A boed i eraill, trwom ni, adnabod cariad Duw. Rydym yn gorffen yr oedra drwy ganu diolch i ti yr holl alluog Dduw, ac wedyn yn dilyn newch chi barhau i sefyll a gawn ni ddeud y fendith efo'n gilydd. Diolch yn fawr i chi. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda'ch yn oll, yr awr hon, hyd byth